Good in the morning, Henry M. sa hapon. Gising na! Morning hirit na! Kasama si Henry Henry Lucena. M. sa Pinky on. Tutok lang sa DCG. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Henry nga rin Tama. Again. Henry M. In the morning, Henry M. sa hapon. Henry M. sa morning hirit. Henry M. sa Pinky on. Tutok lang sa DCGB. Buon Agas Tabanggi. VP Henry Gaglis. Good morning. Good morning. Anong pitsangon yan, G? Agosto 2 adi. Agosto 2 palan ngunyan pong aldaw. Kumusta kita? Agosto 2 na Lunes. Lunes. Mga birthday celebrators in the morning, August 2. Mga tugang kasabay niya to sa technical department si Chief Technician Ramiro Tanay. Good morning na Legazpi City. Good morning Albay. Sa Bicolan, mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Hi. Hello, kaway. Iwagay-way ang mga kamay habang nagluluto sa indong mga harong. Kumusta kita? Mga birthday celebrators in the morning. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Mga good morning Legazpi City. Good morning Daraga. Good morning po Probinsya Canalbay. Kumusta ang mga munisipyo po sa Premier Distrito hanggang sa Tercer Distrito Canalbay? Bueno. Ay sandali. Iligon tadaw ang mga early texter in the morning. Sabi ni Pading Ray Romero, hali ngaya pa din sa Hebreo 7:20-22. Lain pa kaiyan, igwa panin sumpaan Diyos. An iba, nagin mga padi, na mayo nin siring na mga sumpa. Alagad si Jesus, nagin padi huli sa sarong sumpa. Kan magsabi ang Diyos sa iya, an kagurang na nagsumpa, asin dain na niya babawion. Ikapadi sagkod pa man. Huli kay ni si Jesus, naging sang nin sarong tipan na may marahay kikan eno. Yeah. Thank you, pare. Good morning, amigong Jonas Rosal. Mga kwan natin, mga birthday in the morning. Alright, i-text na po ang mga birthday greetings na yan. Papasadahan ta po yan taod-taod mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB in the morning. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Ang mga buena mano niya itong bareta. Maramang tadawan mga buena manong bareta. Tugangon yan pungal daw. Mga baretang mainit tabi sa Morning Hirit habang kamo dyan nagkakape. Habang kamo dyan nagkakape sa Jim's Coffee. Padagos ko niya ng operasyon mga tugang kan Philippine National Police sa pagdadakop sa mga personang may eksistidong kaso. Patunay digdang pagkakaaresto sa nagkakapirang mga persona na igwaponin mga warrant of arrest sa iba-ibang mga lugar sa probinsya kan Bicolan. Yan, ha? Kaya kung di ka po nagdadangugun yan, may kaso ka, nagatago-tago ka, may pending warrant of arrest ka, target ka mo ngunyang kang pulis. Ay salamat nga tanaaraman mi. Salamat. Iyo po. Ikaw nga na kinagtago ki 20 taon, 10 taon, nadakop giraray kan mga otoridad. Mientras tanto, satellite vaccination, mga tugang kan mga senior citizens sa Kamaligalbay. Magayon daw pagkatapos sa sobra sa 200 na mga senior citizen ang nabakunahan kan Johnson & Johnson's Janssen vaccine. Karaklan kay inihali sa barangay Kumunkotmon, Manila, Binitayan del Rosario. Panoy po taplakon taluto taladong mabunga magugon asin sulong.
Sinabi kan Municipal Health Officer, Municipal Health Office, nan sinabi ng bagay, iyon naging magkadayong po pagkatapos na magkaigbanin kooperasyon ng gabos. Target mga tugang ang 5,390 na mga senior citizen na mabakunahan sa munisipyo, mantang nasa 45,000 man ang target na mabakunahan para marealisar ang pigapod na herd immunity. Dakula ang pasasalamat tabi kan mga kapitan kan 5 barangay na naging beneficiaryo kan mga programa na pinagtatao mga tugang kan gobyerno. May kinaraman ini sa tupad program kan Department of Labor. Yung mananggan ano. Nahiling ko mananggan ini ng mga tupad programa na pinagigibutabi dyan sa mga barangay baga. Nahiling nindo mga naka-uniform pati. Ang sa tuya mga tugang na mga nagtatrabaho sa barangay para mantineron na maging malinig ang syudad. Pinatunayan po mga tugang kan munisipyo Candaraga PNP na sinda talagang matibay asin masasarigan sa kan publiko sa gabos na oras. Ini pagkatapos na mangyari ang sarong mangyari matapos na ang Daraga Municipal Police Station yung napili bilang Best Municipal Police Station sa culminating activity na ginibukan Albay PNP Provincial Office. May kinaraman sa ika-26 na Philippine Community Relation a Month 2021. Very good. Sa ginibong awarding ceremony akan sa Albay PPO na sa Ligao City, si Daraga PNP Chief Lieutenant Colonel Begard Araw nagresibi kan plaque of appreciation. Pagkatapos na sila mapili bilang Best Municipal Police Station pagabot sa Community Relation. Ay, congratulations ha, Daraga PNP. Mabuhay ang Daraga PNP. Mientras tanto, mantang nasisibot ang gobyerno lokal kang Legazpi City, may kinaraman sa pagbabakuna sa mga manuman kontra sa COVID-19. Ang City Veterinary Office padagos man na nagkakaigwa ninlakdang na mabakunahan ang mga ayam kontra sa rabies. Tama ini, nakakagadan man ng rabies. Sinabi po ni Dr. Emmanuel Estipona ng sendang mga bakunador pagdagos na naglibot sa mga barangay tanganing mabakunahan ang mga ayam tanganing masiguro na libre ang mga ini sa rabies. Tama yan. Padagos lang tabian pagbabakuna Dr. Manny. Mientras tanto, hilingon ta daw mga tugang ang naging COVID update kasuhapon. Susog tabi sa naging report kan Department of Health. Update mga tugang kontra COVID. Nadagdagan po nin 105 ang positibo sa COVID-19. Kung kaya po nagabot naman sa total giraray na 3,800 o 3,087. Sa 105 iyan, 12 po mga tugang Albay, 4 sa Legazpi, 3 sa Ginubatan, tigsarado ang Ligao City, Manditupyo, Duran, Tabaco, Asintiwi, mantang 10 sa Camarines Norte, 39 sa Camarines Sur, 3 sa Catanduanes, 22 sa Masbate, 7 sa Masbate City, 4 sa Milagros, 3 sa Kataingan, 2 sa Aroroy, asin San Fernando, mantang tigsarado ang Balino, Batuan, Asin, Quezon, 20 sa Sorsogon, 9 sa Sorsogon City, 5 sa Gubat, 2 sa Bulan, tigsarado ang Barcelona, Kasiguran, Donsol, Asin, Irosin. Mientras tanto mga tugang 17 lang ang naulian sa sinabi ng hilang, mantang saro ang na-record na nagadan. Sangon yan ang Kabikolan, igwapo rin aktibong kaanin totalmente na COVID-19 cases na 21,295. Mantang ang active cases tigdi 300 o 3,087. Yan mga tugang at mga buwan manong bareta in the morning. Digdi po sa DCGB, ngunyan pong aldaw nin Lunes. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Oy, sa mga birthday ha, i-text na tabihan sa tuyang mga birthday ngunyan aldaw.
Papasadahan tatabi yan mga tugang digdi po sa DCGB. Mientras tanto, check muna natin ang mga early risers. Kadakulta ng viewers sa Facebook pala. Ha? Kadakulta ng viewers sa Facebook. Ha? Hindi naluda na po dyan sa nakantabay po from Purok for Bagong Bayan, Daragalbay. Melanie Ariola, good morning. Christine Mabini Azul o Christina, good morning. Lily Villaleon, watching from Laguna. Cindy Caro, good morning. Tabi Dailan Rico, breaking news, may balita pong sumabog. Talaga? Sige po, kwanta ha. Ipapalap ko tabi niya. Elena Tumagan, good morning. Good morning, Guapong Henry, watching, listening from Taysan, Legazpi City. God bless. Neneng Galo, good morning. Tabi, Sky Dayan, Ringo Bugtong, Legazpi. God is good all the time. Mobile, standby ka mobile ha. Taro, hindi papalap ko sa inyo yung pigitik sa kuya kan para dangog taha. Madalagan tulos nindo. Rose Benetis from Makati City. Alright. Sige, ito. Good morning, Kuya Henry. Watching from Pigcale. Teresita Madrigalejos. Alright. Araman tang report. Hali dyan sa lawas. Din niya po si Lowens Barcena. Buena manong report in the morning. Lowens, good morning, Lowens. Yes, salamat Abi VP. Good morning. Asina, good morning sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Unda ikaya kan iba na nasa pwesto. Kaya ni Congressman Pido Garbin kan ako Bicol Party List. Ini ang nagluluwas pagkatapos na makahanap nin paagi ang nasambitan ng kongresista na makakuha nin pondo asin makipagkoordinar sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 5 ngani na matabangan ang mga taga-sityo anunang kan barangay Humapon, Legazpi City na makabayad ng 70% na bayadan sa kuryente kan ba pa sa APEC. Inaksyon na ni Congressman Garbin ang siring na bagay pagkatapos na makipag-ulay sa iya kara Kapitan BJ Ariola kan Humapon. Asin pati repunon ang mga taga-sityo anunang kan Sabado para ipadangog sa kongresista ang pangyayari na daina na ilawan ang sityo na kung pwesto nila 150 harong na naapektaran kan problema sa atraso kan kuryente. Dahilan kay ningon niya na si Mana, makrelame ang mga residente kan ayuda sa Embarcadero de Legazpi hali sa DSWD. Ininguwak ang kongresista na magkalap nin fund para matawan ang kada pamilya kay ninintig do 2,000 pesos para mataparan ang bayadan. Pinaglinaw ni Garbin na dahil nairakon siya sa inda, bako ini rason para ilibre niya gabos ang bayadan kay nita dapat Mariel Serman kan mga taga-sityo anunang na inikatungdang mangiraray ninda na magbayad sa kuryente. Kaya imbis na labi 3,000 pesos ang bayadan kan mga ini, nagi na sa ng 1,500 pesos ang inguwaw ninda na inuyunan maninda na pagtuturuangan ngani na makabalik sa inda ang supply nin kuryente. Dahil kay ni grabe ang pasasalamat kan mga residentes may kinaraman sa siring na bagay asin maging si Kapitan Ariola. Sa gabos na nagdangog kang problema si Garbin sa na daw ang huminanap nin talagang aksyon na kinakaipuan ninda. Na mailangako naman daw na ibang matabang alagad day man daw ini nangyari. Pero sigun kay Kapitan Ariola, maging adal naman ini sa gabos na magbarayad asin dae magdurunong-dunong. Matatandaan na sa lado man kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa interview kan DCGB News, dae man makaasa ang mga residentes kay ni na matabangan sigun kay Alcalde Noel Rosal dahil man sa mga nagkapira mga restrictions. Kung kaya si Congressman Garbina sana an umiripto para matabangan ang mga agrangay kan mga tao na nakaistar digdi. Sigun man kay Congressman Pido, dapat sa gabos na problema, igwa dapat din magkakanikong aksyon asin dapat pagtarabang-tabangan. Sana daw dainay ni mautro, tangani ng daiman mautro ang siring na problema. Pero so, na-disponder ni salamat Congressman Garbin sa makaskas na aksyon tungkol dyan. Pero so, na-disponder ni Congressman Garbin? Ang na-disponer totalmente ni Congressman Garbin, 300,000. Pero so kada konsumidores, Kada konsumidores, 2,000 pesos. 2,000 pesos kada konsumidores. Roger to that. Bako sabi mo 1,500 ba nakiklaim? Eh, 1,500
1,500 ang babayadan, 2,000 sa itatao. Babayadan sa ng 1,500. Itong 1,500, iyon naman ito sa kwenta baling babayadan man kan mga residente sa BBP. Alat mo na, de ko lugod na ko De ko lugod na ko Pira ang na-responder ni Congressman Garbin kada saro. Kada saro ta BBP, 2,000. 2,000. Pira nakiklaim ninda sabi mo sa embarkadero. Oo, 2,000 ang na-disponer ni Congressman Pido. Pero nyata tawan pa ang ikiklaim. Eh, 2,000 ang i-claim kan mga residentes. Ang sabi ko duman, 1,500 na sila sa babayadan. Yes. Alat ko na, klaro ba 1,000 ang ikiklaim sa Ako Bicol? 2,000 ang i-claim ta BBP. Tayo ang nainguha ni Congressman Pido. O tapos nata, anong sabihin mo ka 1,500 ang babayadan? So 1,500 na babayadan ka ng mga residente, sinda-sinda na sa nakataon magtatarabangan kada residente na kada konsumidor na naapektaran 1,500 na sila sa babayadan ninda sa 3,000 labi. So Anyan, nakuha yan. Arog ka yan, klarado. Ang babayadan ninda sa APEC 3,000. Roger to that. So ang nadisponer kang Ako Bicol 2,000. 2,000. Di gwa pa ki 1,000 na sana ta. 3,000 plus man sana yan sa computation. Di man daw pwedeng libre na gabos. 1,000. O nya. Bako si Mayor Rosal Baga nangako kan su 1,000 man 1,000 para naman sa mga residentes pero dai cha-charge sa LGU. Ayan ang hanapon ta kay Mayor Rosal. Roger Kung to paano that. niya hanapon ito. Na additional 1,000 pesos. Roger to that BBP. Ano no? Roger. Di ba? Okay, so sub na so 2,000 kang kada sarong residentes. Solve na. Kaya ang babayadan 3,000 man sana kada saro. Oo. Okay na. No rin iyan makiklaim. Yan na si Mana ta BBP, mapaisi na sila sa inda kung Oo. rin i-claim sa embarkadero. Oh, sa interview tabaga kay Mayor, tinawa na niya hanggang pizza 15 na mabilog sukan. Tapos excess, bala naman niya pagtaraban-tabangan ta. Roger. So at least ngun yan, igwa na kinailing na magayon na resulta. Oh, Roger, salamaton Dad. tabi kay Congressman Pido Garbin. Roger. Sa effort na yan na matabangan sa mga residentes. Pero ito, hali sa pundo kang DSWD. Ali sa pundukan DSWD. Sen hali itong pundo kang DSWD. Sen chinarge kang DSWD. Eh, man ta BBP na i-detalye duman, pero ano Pwede pa lang dyan mag-agad kitabang na para sa pambayad sa kuryente. Ang sigon kay Congressman Garbin, nag-anap sa nin Source. makukuhaan in source. As in, Oo. siya nakailing nin dali sa DSWD. Sige na, tapunan tada si Congressman Garbin kan. Baka ma-misinterpret ka ba na kung dahil kang pambayad sa kuryente, pwede pa lang i-charge dyan. Roger to Bako that. tama. Roger. Nakul baga ki mga nagkapurutulan ng mga barangay. May paagi pala na naarog ka na no. Matibay man si Congressman Garbin pa sa paghanap nin source. Tungkol totoo ba kayo baga di ba? Correct. Tako nga no, pwede man pala na i-charge yan sa ibang mga barangay arog kan sa mga nagkapurutulan dyan sa ibang lugar na may pundo ang DSWD para dyan. Roger to that. Yes, okay. Thank you Tabi, Congressman Garbin sa bagay na. Sumalinaw na ano ini na posibleng maipta 70% bagakan mga babayadan nila pigahagad kan APEC. Oh, 70%. Tapos pag nabayadan na ito kan mga residentes, pag nabayadan na kan mga residentes, ididirekta na ninda sa poste sa poste ang koneksyon kan kada sarong konsumidores. Roger to that. Oh, wala na kiba pa. Ang ano ba ganara kapitan? Kung pwedeng dahilanin ba pa, direkta na sa APEC tiyo. Iyo bagan sabi kan APEC. Kaya naman sinama ko ang kiba pa, ididirekta na ninda. Ani daw dahi na mautro? Iyo. Pero, oras na ma-reconnect yan, ha, may-reconnect na ang kanma sa mga residentes, babalikan ta sinda. Roger. Babalikan ta sinda. Talay man pwede, nan man nabasa sana, maarog ka na nangyari. Oo, ang saro dyan. Dapat igod yang ki mananagot kung apa no yan. Roger. Yes, okay. Yan, solusyon na mo na. Ngunyan, sabi ko nga na, solusyon tamo na dyan,
kung paano yan makuryentehan. Roger to that. Yes. Para pag nakuryentehan na, naman pwedeng arog na sa nakaan. Oo, dapat maaabot kung sisiyan may problema kung sa mismong konsumidor o sa baba. Yan. Di ba? Wala napasain sa binarayad kan mga konsumidor. Roger. Yes. Saka na yan. Pakuryentehan mo na. Roger. Sanganing tayo magrelibo ang payo. Tanganin na maliwanag ang panahon. Sanganing maliwanagan man. Yes, okay. Uy, salamat na Congressman Garbin Tabi sa makaskas na aksyon sa bagay na yan, ano. Roger. Pagpigi-isipan talaga ang pagtawag solusyon, madaling maresolberan. Roger to that. Okay, good. Aha. So yan tabi pipi ang magayon na bareta na nangyari kan Sabado na mismong nahiling kan DC Chibiños. Okay. Agtag na bareta, ako po sa LBB. Salamat, Lowen, sa report. Halik yan sa luwa. Salamat ang tabi, kay Congressman Garbin sa effort na yan. Mga tugang na maibalik ang kuryente. I mean, matawanan kay cash assistance, cash assistance ang mga taga barangay Sitio Anunang Tanhumapon. Sabi ni Noel na Manalo, baka sutupad or food for work program iyan na pig-charge kan DSWD, kaya may pundo talaga yan. Ihaputa daw sa DSWD yan. Pwede pala yan, ano? Pwede pala yan, di ba? Pwede pala yan, na i-charge mo yan sa araw ka na bagay. Ipa-elaborate daw yan, tabi, tagtaod, ha? Mientras tanto, Jimmy, nasalita, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, come in, Jim. Na manipis. Manipis ang signal ni Jim. Pakayos daw tabi, Jim. Okay na, Jim. Come in, Jim. Naipit talaga. Kaayos na duwang membros kan Conception Group BP. Tiklo kan pinagsarong operatibas sali sa iba-ibang unit kan PNP. Kabilang ang Libon PNP concerned sa paginin search warrant sa violation of Republic Act 10591 and Republic Act 9516. Positibong nakuhanan nin kalibre 45 plus mga bala, granada, ang pagrugaring ni Kagawad, Barangay Kagawad, Gilbert Bueno, Sinyadan, 51 anyos, Canson 6, Sitio Malubago, Barangay Buga, Libon. Apira kani sa rupang miyembro ka nasabing armadong grupo ani pinairarom sa search warrant operation, partikular ang pagrugaring ni Ricky de los Reyes Diagas, 43 anyos, sarong parasira, resulta positibo, caliber 45 plus mga bala na konpiskar, kabilang saro pang granada. Sa ngunyan parehas inina sa poder ngunyan kan CIDG para sa nagkakanigong disposisyon. Ayun, pangyayari. Iyan, Ano? tabi bibi, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGV News. Salamat, Jim, sa report. 5:34. Newspaper Oras na. front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Para ramo ng mga darakulang bareta kanal daw sa Lado National. Padigmar, good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Bantabay, Herd Immunity. Hinagat na makamtan ka nasyon bago ang 2022 election. Bantang 3 milyon na Moderna COVID-19 vaccine. Maabot sa nasyon sa Haga, altaunin Martes. Iniparting ang donasyon Ayos. kan Amerika sa Pilipinas. Ano? Donasyon kan Amerika sa Pilipinas. Donasyon kan Amerika. 20 milyones? 3 milyon. 3 milyon na Moderna. COVID-19. Magayo na klaseng vaccine yan. Donasyon ini inang paliwanag ni Secretary Dizon na bako ini binakal kundi donasyon. Donasyon. Moderna vaccine. 3 milyon. O di more or less mga nasa perang katawan mabakunahan ka. Dakol-dakol naman. Dakol-dakol yan Hanapot ka. na naman kan kung makabot ang digdi. Sana makabot. Kung nag-arabot para ano sa doon ta matagruson makabal na digdi. Maski kasubangin may kaurang taga Camarines Norte, grabe nga yan. Iyo. Totoo. Style.
Minakaskas ang pag-abot kang baksin kung may nagapadali ng politiko. Pag may padali ng politiko, makaskason. Radiel. Okay. What's going on? Ito, tanto national budget, ipapasara sa talaan ng panahon, maski naganda na sa 2022 elections, ang nagkapirang senador. Mientras tantong Hedilyn Diaz, pinatawad na sa Presidential Legal Council Secretary Panilo. Siya, sapat lang. Dapat lang. Dapat lang. Dapat lang na magpatarawad-tawad kita ngunya na panahon. Roger. Dapat VP Robredo, nag-quarantine matapos may expose sa COVID positive patient. Pero sabi niya, ngunya na daw, malaw na siya nag-lost na sa negative result kan RT-PCR. Ayun. Nag-negative man na, no? Sabi niya, maski nga ako nagpa-positive, okay, na-expose sa positive, pero salamaton sa Diyos, nagne-negative siya sa RT-PCR. Ayun. Tanduang beses na ini. Ano? Tanduang beses na. Kan Abril baga, Iyo. quarantine man. Na-expose siya. Roger. Basta kaya pa rin nakamask ka pirmi, mas may protection. May protection. May mask, may face shield. Yan, Buda. Distansya, amigo. Ayos na. Yeah, buda bakunado ka pa. Roger. Solve ka na. Okay. Community transmission kan Delta variant sa NCR, posible na, sigun sa Okta. Kaya lang, dahil pa inipiga ako kang Department of Health Na, na may community transmission. iyo, ano. Araw mo pa di, kasi bagay, nagiling ako sa CNN. Ang China, may research. China, cottage sa China eh. Ang Delta variant danan, 1,000 times na nakakaulakit kumpara duman sa original strain. Ito ka sabi, 1,256 Uyug-uyugon mo na yan. viral load ang bibutasan. Di ba? Uyug-uyugon mo yan na klaseng ko na yan na berang bisis ka maulakitan kaan. Kumbaga, ngayon sa ordinaryo ngayon, apat sana, ini walo. Walo. Kaya pala, dapat talaga maski bakunado ka na o maski bakunado, dapat pirmi kang nakamaslan na kunyaon ka sa matawong lugar. Roger. Yes, Kaya mo niyan, pati ang China na ang problema ng Delta variant. Iyo baga, tas hindi ko naman eh. Dakulo ng probinsya naman. Oh. Sus kong Ikan pangyayari. dakol kan mga Sydney, Brisbane, Oh, sa US. sa US. Yan. US. Kaya baralik sila sa dati nindang nakatudan ta na pag pag Facebook, pag Facebook, pagkatapos paghugas ng kamot. Oh Ayan my ang God, mga na balik sa dati. Delta variant din. Ano? Grabe. Pero, apisar ka magiging ECQ sa masunod na simana Oh. sa Manila, sabi ang public transport sa National Capital Region posibleng daihigpitan. Yeah. Pero higpitan ang paglaog duman kan mga alis sa ibang mga lugar. Sabi kan mga otoridad, border control naman. Oh, natadaw ining ano yan, medyo atrasadoan pa, arukan community transmission, etc. But look mo, kung mina-forecast lugod sila kang kabidyo makakigig, Ang iyo sabi nga pa. ni kang, sabi ni Dr. Guido Baga, kang Okta na ngaya, kami, ang pikupasyan mi, so mga nakakalat nindang datos. Correct. Oo. Kailangan di pa pasiguro man, duman sila nagbabase sa resulta ng mga laboratorio. Ang problema dito ngayon sa Delta, baka magluwas sa resulta, kadana, Iyo nga, paano ilingas. pa ngayon mahanap? Paano pa mahanap mo niya? Ilingan mo sa nangyari sa Tuya Digdi. Abril pinadala sa genome sequence para sa ano yan? Ano nga, July nagluwas baga? July nagluwas, Oh. April pinadara. Pinaram kung may alpha buda beta variant sa Bicol. O bako na ka nagluwas na, so pababa na sa kaso sa Bicol. Roger, inako man paano, kang Okta na ngaya, duwa-duwa isa na paano, ang genome sequencing laboratory, kulang genome man center. talaga. Kulang man Ang gabos ngayon na alis sa iba-ibang parte kang Pilipinas, di pa duman, may proseso Iyo. pa ngaya. Dakulon man pa ng test de buda. Kulang man so tawo. Pero ang So, sabi kanta. ngayon, 750 ang kayang testingon sa sarong aldaw sana. Oh. Yan, tira ngayon, di pa duman. Kaya Yes. araw kang matindi ang problema. Grabe. Okay, Brigada Eskwela, Kandeped. Po na sa aga, Martes, Agosto 3. Paano yan, Gibon? Ang nailing ko, kick off online. Online. Di ko aram kung sa paglinig online man. Yan sa tagyan. Ako sa iling ko, baka online na sana. Pati pag-relinig, online na lang. Virtual. Ang apod ka, virtual cleaning. Bagay, magayon iyan ko in kaso ipa-autob na physical. Kapag kakula ang malilinigan,
Iyo. On metro kada sa raw. Iyo. Kami ito talagang tanong ko. Mo yan, tiguro metro kami ni sa imo. Iyo baga. Mas may iwas madudumanan. Roger. Kaya lang siyempre makatakot yan eh. Roger, Ronda. May transma... Pwede yan, schedule for 10. Oh, okay. Pero pinaka-nabis talaga, virtual na lang. Roger, Ronda. Alright, pwede ang mga headlines niya. Nabangan ng iba pa kayan at sa iso na 7 ng pagkaaga from Newsbase. Salamatong palan sa mga nag-arako din sa kuya kasod matang sinabugan na gungguman dyan sa biga. Ay, sus ko. Salamaton kay SK Chairman Jordan Alparo. Salamaton sa pagpadar ng tawo. Maray man talaga si Jordan. Tapos, so driver BP, operator kan owning so armored car kan UCPB. Si Manoy Ala na Toledo. Rinuluwas ka buso gamit ng mga dyan. Tinabangan ako. Solve. Ayos. Solve. Oo. Salamat na maray Salamat tabi. po tabi sa ito ka boss. Thank you very much. Okay, from Newsbase, Mardela Dayng iba. Sa mga po kang PY's Enterprises, thank you. Thank you pa rin, Mar. Enot sa Morning Hirit Newspaper Front Page. Enot sa Morning Hirit. Alright. Jing, igwa ka na, Jing. Gusto mo na, Jing? Pero sana tayo, okay. Igwa ka na ki mga sarodo, ah. Pwede na? Pwede na. Tanganay masunod tayo niyo. O may, pwede saro sana, Jing. Pagkaroon mo daw ako saro. Pira. Dua. Pagkaroon tabi akong dua. Bago sa report ni Padeng Alboda kay Ans Galero. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Claudio da kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Alright, sige. Sandali lang ha. Boy, may carry ba ka dyan? May carry ba ka? Wala kang carry ba dyan sa mobil? Oo. Sige daw. Sige daw pili makadalagan kayo ni duman sa daraga. May dapat ma-verify itong text ha. O sige. Bidding ikaw boy ang dumalagan duman sa daraga boy. Sikon mo duman sa ano yan, sa daraga pinpin. Makiuso yun ka ng tingkod igwa kiyaro kayo nangyari. Yo. Itinext ko sa imo ha. Okay, sige. Thank you. Si Boy na lang ang padalagaan nun duman sa malas 6 na kaya eh. Malas 6 na. Undi kaya may nagtitext sa Kuya Digdig, abo ko man i-announce giraray tulo sa Indo. Pero kay po ang tabing ma-verify ni kung totoo ini. Tinext ko na dumang kay Boy. Para pa kayang tawo sa mobile eh. Si Boy pala ng tawo. Si Boy pala ng tawo. Buda, malas 6 na. Wala pa man si Renz. Ano kaya, sige, pa-verify. Salamat po sa nag-text ha, kung totoo ini. Pa-verify kung una ko bago po i-announce ha. Alar Mario, nasa linya. Paringal, good morning. Kumusta dyan? Good morning. Hello, good morning, Bali. Ayos. Ang panahon ko niyan. Roderick man giraray. Ang mga proyekto kan DPWH. Tusok sa informasyon ni Richard De Jesus kan Second Engineering District sa DPWH. Martinigan mga build program ni Presidente Rodrigo Duterte. O nasa ma-reparo mo niyan ano digi sa mga rayong barangay. Binisita ko ang Sitio Danlagan na barangay Bangkiruan.
May bago naman na pinampong ginibuligni, balda na sa may Simplet Facility, na pangkirwan halis sa sityo ng Lagan, balda sa may dagat, at konektado na ini sa plano na magkaigwanin Boulevard na, haliligni sa Buena Vista, mababa digdi sa may San Francisco, Bagakay, at plano naman laugon ining upunan digdi sa may area kan Maslog, konektado na sa Barangay Lampa. Ang mga programang ini parte kan build program ni Presidente asin na Bicol, karomanian sa nagtututok kan mga proyektong ini sa katuyuhan na mag-abot kan na panahon agin nalong pagayos ining coastal area kan Legazpi City na magiging access road na yan at the same time kan mga produkto po ng kaso maglalaog na digdi ang mga barko base sa mga plano at mga politiko asin yaon ang programa under Build Program ni Presidente Rodrigo Duterte na pag-implementar ng DPWH. Yan pa diyan, kung karas ka na informasyon at the southern area kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat paringal. Mientras tanto, Ange Galero may report. Ange, good morning, Ange. Ange? Angie? Pasok, Yes, Ange. VP. Good morning. Morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, sarong miyembro kan New People's Army ang nagadaan matapos na magkaigwanin enkwentro ang mga miyembros kan magkaigwanin enkwentro o kasarabi ang mga miyembros kan 22nd Infantry Battalion kan Kasicolan. Kaibahan manigdi ang mga miyembros kan Bulan NPS, 2nd Provincial Mobile Force Company sa Libapa na mga operatiba kan kapulisan sa Barangay San Juan Daan, Bulan, Sorsogon. Sa ipinalawas na report kan Joint Task Force Bicolandia sa paagi ni 22nd IB Commander Lieutenant Colonel Nelson Bico kaya nakalihi sa Sabado nakareceive sindan ng report ikan sa mga concerned citizen na nagsasabi na igwaning presensya kan mga communist NPA terrorist o CNT kung kaya nagkondusir sinda sa lugar ng Joint Security Operations. Mantang pagkakondusira ng operasyon, nagkaigwasindan ng enkwentro sa 14 na miyembros sa NPA kung sa insero sa mga ini ang nagadan, mantang nakadulagan iba pang mga miyembros. Na-recover kan mga otoridad sa lugar na pinangyarihan kan insidente ang sarong M14 rifle asin iba pang mga anti-personnel mines. Sigun kay Lieutenant Colonel Miko, dakulaan pasalamat ninda sa tabang kan concerned citizen na nagkausenda ng informasyon may kinaraman sa presensya kan mga terorista sa Barangay San Juan Daan, Ganbulan, Sorsogon dahilan sa mas marhay daw niyan na nagtatarabangan ang komunidad asin man ang gobyerno para makortar na ang problema sa insurhensya. Sa TVP, ang informasyon gikan sa Campus General Siminola, Ange Galero, DCGB. Salamat, Ange, sa report. Hali po dyan sa Campos, Simeon Sa Ola. Morning Hirit. Dagdag na karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. 12 bago mag-alas 6 nilaga. Aramon ta daw ang mga istorya aram no nindo kung sain asin kasorin henot na na-develop mga tugang pigaapod na first aid ang airbags, first airbags mga tugang kung kasorin na discover asin kung saan ginamit yan yan baga na mga airbags dyan sa mga auto mga uso bagango niya na mga pangmayaman na auto may mga airbags diba? Yan mga arrogant service ni Noel mga matitindi ditsa ng ano yan proteksyon sa pasahero mga tugang kang uminaging 1953 ang first airbag hindi po pinag-invento bako para sa auto kundi para po mga tugang sa space capsules para maprotehiran ang mga astronauts sa ano man na klaseng injuries. Sigon sa informasyon ang sinabi ng bagay, ginibo pagkatapos na sa mga training magin sa sendang pagtatrabaho sa espasyo. Ini po mga tugang nagkakaigwan ng injuries kung kaya pinagibuhan ninda nin paagi na makakrear nin mga airbags para sa proteksyon sa ninda habang po nasa
space shuttle. Kailan kay ni naging epektibo ang siring na bagay? Kung kaya magin ang mga car makers, yung pang nag-redesign kan sinabi ng mga airbags para sa mga automobiles. Yun, Nahiling pala na epektibo ngayon si airbag sa mga space shuttle. Yan sa mga space stations, international space stations. Kung kaya tabi, mga tugang sa mga car makers, nagibuman, naisipan man, ng airbags tabi, mga tugang ibugtak sa auto. Kaya lang ang problema tajing, paminsan ang air, nakabugtak sa payunin tao. Paningit sa morning hirit. Bago itong airbags, ano nga po kayo? Nakabugtag sa payunin tao. Alright, yan po mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit sa DCGV. Ganyan pong aldaw nin Lores. 10 minutes bago mag-alas 6. Renz Luna po nasa linya. Renz, good morning, Renz. Yes, marinagat tabi Vipas na marinagas ng mga parantabay sa matugan niya itong mga bareta gadan ang sarong tricycle driver sa banggaan ni sarong tricycle sin auto digdi sa barangay Kulyat Dargalbay kaso banggit ang biktima na midbidan na si Chabel Resas Loderte 59 años Philippine partner resident ng Broctos Balaguer Street Barangay Market Site Dargalbay alin sa iyang nakabanggaan iyo ang sarong auto na pinagmaneho ni Clef Richard Velasco Cortez 42 años Pagom resident ng Broctos Barangay Baskaran Dargalbay tugod digdi sa police blatter sa Daraga PNP mantangan tricycle pasining digdi sa ruta Pakulyat halay digdi sa Daraga at nasa likodan niyang parte ang auto na pinagmamaneho nga ni Clef Richard Velasco Cortez kang biglang nabangga kan nambitan ng auto sa likodan ang tricycle resulta tanga ning magiging mas makaskas pa ang andar kan tricycle sinawaran ning control sintulos na puminangkal sa sarong concreted fence o sarong kudal na sementado hindi na nagresulta tanganing magkaigwaning injury sa lawas asin magresulta sa tulos na pagkagadang kanaw nambitan ng biktima sa ngunya na nambitan ng driver kan kotse na sa patura naman kan Daraga PNP para sa magkakanigong disposisyon. Yan ang matagdag na parita di sa luwas. Renz Luna, DCGV. Salamat, Renz Luna, sa report. Mientras tanto, Jomar Bien nasa linya. Jomar, good morning, Jomar. Salamat, DJ Henry. Good morning sa mga parantabay. Tulong tambay, sarong parauma, sarong construction worker. Ang gabos na dakop ka suudma sa patupada digdi sa syudad kan Tabaco. Matapos na sa kidahon kan mga miyembros kan Tabaco Police ang ipinaabot sa indang impormasyon na patupada sa barangay Magapo kan Tabaco City. Sa report na ipinaabot kan Tabaco Police sa DCGV News, nagluluwas na alas 4 kasudma kan makaresibin ganin informasyon na may tupada duman sa process kan barangay Magapo Tabaco City. Tulos ning dining dinayo sinakyada koroti pa sa mga tao pero may natadaan na 5 persona na tulong taga barangay Pinagbubungkan Tabaco sarong taga barangay Taguytoy kan Malinaw atin sarong taga barangay Uson kan Tabaco City. Ang 5 ini nagpakadulag ka day nakasabay sa funrun nagkadarakupan mga ini kung kaya sindaan na napiklo kan mga autoridad na manduman sa lugar kan patupadaan ang mga ebidensya arog kan mga gada ng mga pambulang na manok may mga ano pa ini may mga tambod pa asin nagkapiraman na buhay na manok budak kwarta na 1,200 pesos. Pag naiplanta ng kaso kay ni mapiyansa sindaning 30,000 pesos pagabot sa korte pipinalan ng mga 2,000 pesos, mababawi sa 30 pesos o 30,000 pesos. Yan ang report. Jomar Bien, DCGV. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan mga tugang sa luway. Okay, sige po.
rawit, oy, may rawit-dawit tigdi si Pading Ray Romero, mga tugang kan Barangay Tula-Tula. Magayon, ang titulo, An Padi Asin An Makilimos. Dedicated daw sa gabos na mga padi, sabi ni Pading Ray Romero, kan Barangay Tula-Tula. Pagpap-aha. Ano po ang titulo? Ang paghagad ko po din, sandali. Pagpapaabot. Tama ba? Hindi na mapoon. Paghagad ko po ang ninpermiso sa gabos ng mga padi sa paggamit kan mga tataramon na ini. Tanganing mailadawan nin marhay asin maging makahulugan. Anasabing tula, yaon po ang sakong respeto asin pagalang sa sendo. Salamat po. May sarong lalaki na nagdudugita. Nagduman sa simbahan ta may tuyo kaya. Naghahanap nin padi ta siya may tiwala. Naghahanap tabang para sa iyang sala o sala. Haloy ng panahon nin pakikilimos. Siguro bayad utang sinapar na pagtios. Siya naghadit isip yaon kinakapos. Natatakot na tibaad bawianin hinangos. Swerte kan makilimos igwa siyang natuparan. Sa kwarto kampadi siya binuksan. Pinadagos pinatukaw asin pinakakan. Kan marayo na padi na sa iyang pinasalamatan. Anhapot kampadi ano tabay ang tuyo mo? Anong pwedeng maitabang ko sa imo? Sabot kan makakaya gibuhon kong maitao. Gubing kayang kantidad bawas kan sakripisyo. An makilimos nagluluha luway-luway na nagsimbag. Bako man po kwarta o bagay na makantidad. Anhagad kong tabang para sa sakong kalag. Kung ako magadan, ihagad mo nintawad. Istorya nin makilimos nga ta siya naging arog. Takan makusog pa, karaatan pinaurog. Naparayo sa pamilya, ta sobrang isog. Ngunya nagbabasol, nabawas na ang kusog. Tama ang nadagusan mo, ang sabi kan padi. Ang harong nin Diyos, dainin pigpipili. Pirmi siyang bukas para sa pamibi. Lalong pinapadagos sa gustong magbakli. Kabutan maninlangit para istorya mahaman. Tunay na mensahe pagka minuruutan. An padi an makilimos tawong kasangkapan. Nganing ang karahayan nin Diyos sa tong mamidbidan. Thank you, Paring Ray. Yung man ang gano'n. Thank you, Paring Ray. Sa magayon na informasyon niya na aga, digdi po sa tuyang programa sa paaginin. Ano yan sa paaginin? Magayon na rawit-dawit para sa makilimos asin an padi. Alright, bueno, mga tugang iyampuan sa tuya na magayon na paghurup-hurupan ngunya na aga digdi po sa tuya na programa. Okay? Bueno, sa panahon ngayon, ayaw na ayaw nating dapuan ng kahit anong sakit ang pamilya, di ba? Kaya araw-araw mag-United Home Vitamin C Tab para tulong iwas sa sakit at mabuti ang kalusugan. Gawing consistent ang pag-inom ng vitamin C with proper diet and exercise. Consistent meaning araw-araw tulad ng ibang daily habit gaya ng pagligot, pagsisipilyo. Pero sa dinami-dami ng vitamin C sa butika, United Home Vitamin C Tab ang dapat bilhin. Gawa ng Unilab kaya sigurado ka sa quality. Araw-arawin ang United Home Vitamin C Tab, tulong para consistent ang resistensya powers ng pamilya. 2 pesos and 30 centavos per tablet SRP sa iyong suking tindahan.
Ascorbic acid is the generic name of United Home CTAB. If symptoms persist, consult your doctor. Sipulin Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Sipulin Luna po para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Sipulin Luna po para etsyopwera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabalik.
with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisan na ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:05 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw ng Lunes, Agosto 2 ngunyan, mga tugang, uya pang detalyes kan mga darakulang bareta kanal daw. Kaso nin COVID-19 sa Bicol Region na dagdaganin 105. Susog sa latest na report kan Department of Health, ang 105 ini kinabibilangan kan 12 sa Albay, 4 sa Legazpi City, 3 sa Ginobatan, Tigseraro ang Ligao City, Malinao, Piodoran, Tabaco City, Asintuig, mantang 10 sa Camarines Norte, 39 sa Camarines Sur, 3 sa Catanduanes, 21 sa Masbate, asin 20 man sa probinsya kan Sorsogon. Sa kabilugan, igwanin 3,087 aktibong kaso ang COVID-19. Sa tuyang riyon, mantang susog sa report, igamanin sarong na idagdag na gadan na nagresulta po sa 804 na kaso o na nagkagaradan may koneksyon sa COVID-19. Sa ngunya ng Kabikolan, iguana ni maabot sa 21,275 na kaso nin COVID-19. Iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal na katalanay pagpadagos ngunyan kan gobyerno lokal kang Legazpi City. Ang pagbabakuna sa ikadawang dose gamit ang Sinovac asin AstraZeneca sa mga designadong vaccination sites siringman. Ipagpapadagos sa barangay ang barangay vaccination para sa mga senior citizens. Sinabi na Alcalde Noel Rosal na ang ikaduwa na dose iyon tatawanan danin prioridad lalo na sa mga senior citizens. Idinagdag pa niyan ang Janssen vaccine kan Johnson & Johnson. Itinagama susog sa orden kan Department of Health sa mga senior citizens sa pagsasabi na kaipuhan na may handa ang mga ini kontra sa mas makaskas na pag-ulakit kang Delta variant. Sinabi ni Rosal na kung may sobra, pwedeng itagama naman sa mga igwanin QR code registrants. Bagong X-ray machine kang Legazpi City Hospital nag-abot na sigon sa gobyerno lokal. Ange Galero sa detalye. Nag-abot na kasudma nasarong bagong portable na X-ray machine para sa Legazpi City Hospital na pigagamit ng ngunyan kan mga o gagamit ng ngunyan kan mga Legazpenyo. Kung kaya sigun sa gobyerno lokal kan Legazpi, padagos ng ngunyan na nagkakaigwanin padiit-diit na pagpapagayon kan serbisyo nasa bitan ng ospital. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na makakatabang ng gadini sa pag-epektaong serbisyo kan gobyerno lokal sa mga Legazpenyo lalo pa ngunyan na panahonin pandemya asin malilikayan man ang pagsurusuan sa lugar na ini dahilan sa dakol naman na X-ray machine and ospital. Mientras tanto, pigkonsiderar naman ngunyan kan gobyerno lokal kan Legazpi ang pagbukas sa giraray kan operasyon kan Legazpi City Hospital para sa mga non-COVID patients ngunyan na pula din Agosto dahilan sa nahihiling na daw nidan padiit-diit man na pagbawas ka na irerehistro kaso ng COVID-19 sa syudad. Katakod ka ini, nagpalawas naman din abiso publiko ang Legazpi City Hospital kasuod man na nagsasabing poon ngunyan alas 7 din pagkaaga, mabalik na giraray ang sendang
Outpatient Department Operation OPD para sa mga ligas penyo, pero limitado sa naman ini dahil sa antabayan pa man ay kaya monitor pa man ang pandemyang COVID-19. Mantang sinabi man ka na sumbitan ng ospital na mapadagos man ganaray ang sendang online consultation as in online appointment para man sa mga ligas penyo. Dagdag na bareta, Ans Calero, DCTV. Pierre sa Piodoran Albay dinagsa nin mga nag-oruli na mga udagsa an orulian posible resulta kang planong pagdeklarar nin lockdown sa ibang parte kang National Capital Region. Jimmy Nazalita sa detalye. Naanotaran sa Pierre Can Piodoran na haros gulpio dagsa pon pakaswapon ng mga ilisay hali sa ibang parte ka nasyon orog na haling Manila kung saan ang pag-urulian ay inikan mga tao posible bunga inikan planong pagpautobliwat nin lockdown sa NCR asin paghigpit may relasyon sa mga COVID protocols para dahil maabutan kan mga matinding pangyayari manungod sa COVID asin variant. Nagpasiguro na aniba advance na nag-urulian ngunyan digdi sa mga probinsya sa presente perming sibot-sibot na naman sa Piodoran Port para sa mga proseso kan mga papilis sa sin koordinasyon sa mga ulian kan na lambang ilisay na mapasiring sa Masbate. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nazalita, DCGP News. 11 minutos makalipas ang alas 6 nin aga. Iba pang mga bareta sa lado lokal. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals. People of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot.
paalala mula sa UNILAB. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Next na, kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap ng huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang oras sa Pilipinas, 17 minutos pasado alas 6 nin pag-aga, pahalion o palayason ng APEC. Ini ang kurahaw kan mga konsumidores nin kuryente sa Primer Distrito kan Albay kontra sa pagsasabing palpak ang serbisyo kan Albay Power and Energy Corporation. Sa ginibong pagtripon kanakaging aldaw sa Santo Domingo Albay, pinartisiparan nin mga konsumidores salit sa iba-ibang banwaan, stakeholders, Consumer Watch Group asin iba pa, sina nagkaigwan ng kasunduan na magkaigwan ng signature campaign sa mga barangay, tanganing inganya ron ang mga residentes na suportahan ang laban na mapahali ang APEC asin ibalik sa Albay Electric Cooperative. Sendang sinabi na grabe na ang pastidyo kan APEC asin talagang bako na tultol ang serbisyo kaini sa mga konsumidores kung kaya kinakaipuhan na ining pahalion sa mas lalong madaling panahon. Pagbabakuna sa mga senior citizens sa daraga magpapadagos ngunya na aldaw. Renz Luna sa detalye. Diretsyon pagbabakuna sa mga senior citizen ngunyan aldaw digdi sa Banwaan Candaraga.
sa datos kan Rural Health Unit kan Daragalbay sa paingan at man ni Dr. Cesar Mata na kung saan lampas ng 900 na mga senior citizen na bakunahan na digdi sa manuan kan Daraga magpuon ka nagarangkada ang pag-release kan Johnson & Johnson Janssen vaccine digdi sa ranumbitan ng banwaan siya sinabi na dakol pang mga senior citizen ang interesado magpabakuna kaya nagkaigwang manilakdang ang lokal na gobyerno na kung saan sinda na mismo ang nagsusundo at sinagatod sa mga senior citizen sa mga barangay ngunyan target kan na LGU na bakunahan man ang mga senior citizen digdi sa may sur na parte kana Daragalbay dahil ang tatapos naman sa ibang mga senior citizen di hali digdi sa norteng parte kan banwaan kan Daragalbay. Mga bareta Ranch Lunad Pagdagsa nintawo sa Sawangan Park, day basta-basta napupugulan. Luens Barcena sa detalye. Nagkakasiribot kasaraway ang mga watchman sa mga tawo na sigian urumol-umol asin kakadaranin mga aki asin na senior citizen sa Sawangan Park sa Dapdap Boulevard, Legazpi City. Ini anano tarangkan DCJ News pagkatapos na pagkabanggi dai napupugulan ang pagdagsa asin pagdakulin mga tawo na minaparasar sa lugar. Nagkakaparagal man sindak ikakasuriyaw sa megaphone asin pagrani sa mga nagbabaralgar sa siring na bagay para si taron. Kung matatandaan, istrikto ngunyan ang lokal na gobyerno kan Legazpi may kinaraman sa pag-istrikto na dai pwede magparaluwas ang mga aki asin senior citizen asin magparasyar sa mga siring kaining mga lugar. Pero palalagang may mga madudunong talagang na individual na minapiririt magpararuluwas ka ini. Ang Department of Health todo pangapudan man sa gobyerno na dai magkaigwanin mga siring kay ni tipon-tipon ngani na maiwasan ang COVID-19 kung kaya sa Sawangan maski nagpaparadako lang tawo ang mga watchman dai man nagpapurundo sa pagsiritar sa mga siring kay ining mga individual. Dagdag na bareta, ako po sa NBB. Alas 6:22 na sa Pilipinas bilang kan mga senior citizens na nabakunahan sa malilipot kanakaaging semana. Haros kabanga sana kumpara sa alokasyon na bakuna. Detalye po kay Jomar Bien. Halos kabangasa na kan mga senior citizen nakapabakuna kumparado sa lokasyon na bakuna digdi sa banwaan kan malilipot kan nakalis na semana. Ini matapos na poco masong menos 600 sanang senior citizen ang nai-record na nabakunahan sa apat na daw na pagbabakuna digdi sa banwaan kan malilipot kan nakaaging semana at malilipot igwang alokasyon na 1,500 na single dose Janssen vaccine para sa mga senior citizen alaga dengan nakakabangaan nagpabakuna sa dai maaraman na rason. Dahil lang kay ni padagos pa na nagdaing ganyar ang RH malilipot sa mga senior citizen na magpalista tangani na sinda maisabay sa masunod na ratsada kan mga pagbabakuna. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Alas 6:22, mga tugang oras o 23 oras po sa Pilipinas. Mga bareta, mga tugang sa Lado Nacional. GB News Express. News Express. GB News Express. Makalipas lang kay ni. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinical
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Ng tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga darakula niya tong bareta sa lado nasyonal. Posibleng igwang community transmission dahil sa patakot kan maisog na Delta variant kan COVID-19 sa Metro Manila. Sigon ini kay Professor Guido David na may 300 na bagong kaso ng Delta variant sa iba-ibang parte kang nasyon. Dagdag pa ni David na nasabutan ninda ang Department of Health kung wala pa ining nahiling na community transmission ka nasabing variant, alagad sinda sarong independent group na pigbase sa statistics as in sampling ang sa indang datos. Sinabi niya na dahil sa pagitaas kan kaso ka nasabing variant, pwede nang isipon na may community transmission para madubli ingat ang publiko. Patakot o ang patakot kan variant saro sa nagpapasakit sa mga nasyon dahil sa mas makaskas ining nakapag-ulakit kumpara sa ibang variant kan COVID-19. Inot ng pig-anunsyo na ipapairarom sa Metro Manila sa Enhanced Community Quarantine o ECQ para mapugulan ang paglakop kan mas nagkakaulakit na virus sa nasyon.
Ipinaglansar kanuminaging Sabado ang pigapo na drive-thru vaccination kan lokal na gobyerno kan Manila sa Quirino Grandstand. Ini makasabay kan padagos na pagpapasunod kan Manila, kan syudad din Manila may kinaraman sa COVID-19 mass vaccination program. Sigon kay Mayor Isko Moreno Dumagoso, katuyuhan kan sinabi ng drive-thru vaccination na matsiguro na mas marhay ang kamugtakan kan mga magpapabakuna sa syudad, lalo na sa oras na magkaigwan matinding pag-uuran asin pagbaha sa maabot na aldaw. Kasabay kay ni mas gusto na magpabakuna sa pamagi ng drive-thru. Ano ba? May kinaraman sa mga pinagreserbang slot sa mga ini. Pwede man na magpa-register in advance para sa pa-scheduling kang magbabakuna sa sinabi ng drive-thru vaccination center. Sigon kay Mayor Isko Moreno. Aminado ang Okta Research Group na pwedeng mahaloy pa ang gobyerno sa pag-aram kang Delta variant na naglalakop sa klase ng COVID-19 sa Manila. Sigon kay Dr. Guido David kan Okta na atrasado man ang pagpapaluwas ng report kan Philippine Genome Center o PGC dahil sa halabang proseso na pigagihan sa gene sequencing. Siring man, piglinaw ni David na bako man issue ang bagulbol na proseso lalo na malinaw na igwang ulakit ng Delta variant. Sinabi niyang dahil man ninda pigbabasol ang genome sequencing dahil talagang may limitasyon ang genome sequencing kang nasyon. Ini dahil duwa sa mga ini ang parehong nasa Metro Manila. Nakatalaan po na mag-deploy ang Department of the Interior and Local Government o DILG nin mga kapulisan sa mga vaccination centers sa Manila. Ini kasunod kan pagsasairarom sa Enhanced Community Quarantine o ECQ sa National Capital Region. Sigon kay DILG Secretary Eduardo Año na ipapautob ang border control kung sa cargo vessel asin mga authorized persons outside of residence o APUR ang pigutugutan na makalaog sa Metro Manila. Kinakaipon sa nang ipahiling kan mga APUR ang sa indang IATF ID, valid ID asin dokumentong magpapatunay na sinda nagtatrabaho sa laog kan Metro Manila. Magigirumduman na nagpaluwas nin anunsyong Malacanang na ipapairarom sa maigpit na quarantine classification ng NCR pon sa Agosto 6 sagkod 20 dahil sa patakot kang Delta variant. Nagpairaron po sa quarantine si Vice President Leni Robredo matapos na may makasalak sa COVID-19 positive kanakaging semana. Pero sinabi niya na balik opisina siya ngunyan matapos na magnegatibo sa RT-PCR test. Sinabi niyang masurti man giraray siya na maski na expose nagnegative man sa sendang siya. Mantangan sa ng opisina stricto sa protocols. Kan Abril pa sana nagpairaro man sa quarantine ang Vice Presidente matapos ma-expose sa iyang bodyguard na tinamaan nin COVID virus. Sobra po sa 200 na kaso nin COVID-19. Salado kan mga tao sa Tokyo Olympics. Kinumpirmar kan organizing committee na 18 ang naidugang na mga naulakitan. Kaibahan sa mga bagong kaso ang nagkapa ng staff asin ospital kaya suminakat ang may COVID-19 sa Olympics sa 259. Wara man na mga atleta na naulakitan sa laog ng sarong aldaw. Mantan naggalaom ang 2022 Olympics na may mga maabot pang maghiling matapos makansilar ang nasabing palaro kanakaaging taon. Alas 6:30 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo. Buy big. Save big with new Milo Champion Sulit Pack. Clemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.
www.unilab.com.ph. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law, at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa
sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, paragos kita ngunyan sa mga bareta, naglalako po sa 5 probinsya kan China ang COVID-19 outbreak na enot nang nadiskubre sa Nanjing. Uminabot man sa sobra sa 200 katao po ang tinamaan ng virus na enot nang nanotaran kan Hulyo 20 sa Nanjing Airport. Nagkapera sa mga probinsya kung saan naglakop ang Delta variant, iyo ang Beijing, Chengdu, 13 na iba pa pinaglaoman kan mga otoridad kan mga napiktaran na mabakunahan na dahilan sa pangyayari nagigpit ang China sa mga nagduduman sa ibang lugar kung saan dapat na sinda magsarara muna sa COVID testing asin isolation. Daipa target kan Delta variant kan COVID-19 ang mga aki. Sinabi ni WHO COVID-19 Technical Lead Manager Van Kerkhove na ang nasabing variant na inot nang nahiling sa India, yun nalilipat sa mga pag-urumul-umul nin mga tao. Wala man ebidensya na aki ang target kang Delta variant dahil kadaklan sa mga narehistro na tinatamaan kay ni yun mga may edad na. Ang nasabing variant inot nang nahiling sa 132 na nasyon asin ini makaskas na nakakaulakit kumpara sa inot na klase nin virus na nahiling. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan. Karani News Manager Mardy La Cruz. Paringmar, good morning. Good morning, BP. May COVID-19 variants na mas nakakaulakit asin mas makaskas na maglakop. Inamakusog na abiso kan World Health Organization Philippines. Sinabi ka na siya. Epektibo po ang giraray kontra sa gabos na COVID-19 variants ang nakatuudan ng protective measures. Arog kan pagsulog ng face mask, physical na pagdistansya ng sarong metro o sobra pa, asin pirming paghugas ng kamot. Sa indang sinabi na dapat sundodon ini para maging ligtas. Sarong pagirumdum kan si GB, DOH sa Sintabulis sa Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas at mayaram. Mga tugang sa giraray po na ibubugtak sa lockdown ang Brisbane asin ang ibang parte kan Queensland para mapugulan ang paglakop kang Delta variant sa Australia. Nagkaperang milyon na residentes sa syudad asin iba pang lugar ang ipapairaram sa stay-at-home orders po Sabado sa laog ng tulong aldaw sigon sa State Deputy Premier Stephen Miles. Tinaman nindo ni Miles na sulamenteng paagi para madagos o para mapugulan ang Delta variant, iyon makaskas na paghiro kontra digdi. Sinabi panindan na anom na kaso ng Delta variant ang narehistro kanakaging aldaw sa sinabi ng mga estado. Business News. Business News. Uminabot po sa 4.27 milyon pesos, kaya bilyon pesos, 4.27 billion pesos na pigtagama kan Land Bank of the Philippines sa coconut sector kang nasyon.
Base sa datos, may maabot sa 16 na mga borrowers, asin 2,611 na coconut farmers ang magiging beneficiaryo kan Coconut Production and Processing Financing Coco Financing Program. Kaibahan man sa mga nakautang sa Land Bank ang anom na darakulang enterprises, apat na small and medium enterprises, tulong kooperatiba, duwang asosasyon, alin sarong non-government organization o NGO na minabot sa 1.78 bilyon na pondo an itinagama. Sigon sa Land Bank President asin CEO na si Cecilia Borromeo, makatabang man ang pagsanib puwersa ka Land Bank sa United Coconut Planters Bank para magtaonin serbisyong pinansyal sa sektor nin agrikultura. Sa 500 years of Christianity. Mga tugang, mga dagdag na kaaraman. Ngunyan daw, digdi po sa DZGB. Pigabot man in 9 anyos ang pagserbi bilang ama kang Diocese of Cáceres si Arsobispo Rolando Terona. Kan Huwebes nagsilibrar ini o kan uminaging aldaw nagsilibrar ini kan sayang ika-75 anyos na kumpleanyo ang edad para sa mandatory retirement sa obispo. Sigon susog sa canon law, dapat na magsumiter ng resignation letter ang obispo sa Santo Papa sa pagtungtong niya sa 75 anyos. May opsyon man ang Papa na akuon o ang resignasyon o hagadon sa obispo ang padagos na pagtiner sa posisyon. Pagselebrar ni Terona ang kumpleanyo sa Our Lady of Mount Carmel Church sa Carmelite Monastery sa Naga City, kanakalihis na daw. Namundag sa Cavite, mantang pinag-ordinahan si Terona sa lindong kang Order of Descalced Carmelite sa Roma kang Abril 21, 1974, taon 1994 kan siya maging may appoint bilang auxiliary bishop kang Manila sagkod kang 1996 kan siya gibuhon na Bishop of Malolos. Nalipat siya sa prelature kang Infanta Quezon kan taon 2003 asin kan 2012 siya napili bilang bagong pamayo kan Cáceres. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Sa pangaran ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, atin ang report kan Mega Force Patrol, kasabay nagsurat man sa lado lokal, Angel Mostasa. Yan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Sa kulot ng payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy. Kontra, amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na!
Idowny kontra kulob ang buong labada. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman ng 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan Sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, oy, balik kita mga tugang sa programa. Aramon ta daw ang istoryang mainit sa morning hearing. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning... May report mga tugang si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Come in, Jim. Pag si Jimmy na naka-standby, nahadit ako kan report ni Jimmy. Baka problema na naman ini. Come in, Jimmy. Pipi, malay na aga
mananaw sa mga bako lamang ini problema, Ay, very solusyon sa good. problema. Very good. Oho. Daing dakol na proseso, action agad pag nakaabot ki Ma'am Lucy, ano na apelyido ni Ma'am Lucy? Castaneda, no? Castaneda. Kan DPWH Regional Office, ano naman na problema o reklamo sa lindongkan sa klaunindang mga proyektos. Matatandaan ka na kaaging Biyernes tabi BB, so mga taga-Piyudoran, mga biyaheros, pigreklamo ang mga proyekto, pinagreklamo sa tulay sa barangay Malama, minakonekta rin ni Kanligaw Asin Piyudoran kung sa'yo na reklamo, haluyo na ang curing period dahil papigpapagihan na nibabaw kan tulay. Okay. Ang nangyayari, one lane sa na anagihan sa bata ng mga pasiring paluwa sa Piyudoran. Resulta, lubak ng maray ang nakabangang porsyon kan tinampo sa dagaman sa na ito. Pararagihan pa kan mga trucks na darakula. Durante ka nagparauran, nabubutong sa tubig sa lubak na tinampo, apektado sa mga harababang mga lunadan, lalo na mga motorista. Sige, mararom ka ito. Oo, dahilan kay ni naikonektar kan DCGB News kay Ma'am Lucy bilang tagapagtaram kan DPWH region ang problema. Ang simbag ka nasabing opisyal, iko-koordinar niya tulos ang siring na bagay sa project engineer asin sa mismong kontraktor, makapa. Kanakaging Biyernes niya ito na ipabot na problema. Ngunyan ta BBP, may mga informasyon at protect sa satuya gikan sa mga biyaheros, Ligaw Piyudoran, nagpapasalamat dahil ang sa aksyon na ini ni Ma'am Lucy Castaneda, taminuksa na sa bagong tulay, solve na sa problema ta BBP. Paano na sa nabaga kung dyan si Ma'am Lucy sa DPWH? Hindi sana. Ang problema ta ka na kay Ma'am Lucy, pag nag-retire na ini, tapos nakita ka sabagay, haloy pa man siya ma-retire, taki pa ini. Haloy pa ini. Nakulpan misyon niya. Oh, paano na sa nakunday siya dyan? Buda kunday ki araw ka na. Dapat gayon ang mga PIO, araw ka ng kwan, ang trabahang ang kwan, di bugo-gibuon. Diba? Di ka rin nagsiserbi na bagang yun ang Matibay siya pinakapamayo. sa coordination, pag nakaabot sa iya, ki-coordinate niya, may action tulos. Action tulos? O yan. Ilingon mo, pwede naman sa napalan i-let go iyan, paagihan na natatakaypuhan pa na nakaabot sa mga otoridad sa DPWH. Oo, nagbabot sa tuya. Aluyo na ngayaan na tulay na anday, papipagihan. Baka na panlingaw na ngaya, papatagason kimaray. Tagasuno na. Kaya nga ni, sa katagasan niya, kaya baga pag matagason na, saka mo na pwedeng agihan. Di pa siluno naman ba kung matagasuno naman maray? Iyon na, pero mas maray kung talagang matagas. Ili nga yan, pinatagas ki maray, kambino kasan, di maray so agi kan mga tao. Mula kan mga auto. Hindi naman na nagaraging ko niyan. Yes. Salamat Ma'am Lucy. Kung dahil si Ma'am Lucy, paano na sa nakita kayo ni? Kung magayuno ng auto mo, bagong wasingan, tapos papalugtoon mo duman sa laboy. Yes, yes. O may tinampuman sa nang hamana. Tinampu ni Gina, no? Tulay. Tulay na, no? Very good. Very good. Diba? Sa Malama yan kan ligaw, going to Piyudoran. Bata dyan sa Malaman, tinampu dyan, mga malumuan, ang daga dyan, malumoy. Area. Okay, so salamat kay Ma'am Lucy. Paano na sa nabaya talaga? Ako namumundo na ako kung si Ma'am Lucy mag-retire na. Hindi pa man ganyan si Madam Lucy ma-retire. Okay pa ini, siguro ali pa ini. Dapat so anyway, dapat salamat. Dapat pangarugan na ini si Madam Lucy. Gabos ko ta na PIO arog ka ni. May mga PIO akong nakakauron. Pag may paabot ang problema, noted. Ipaabot ko kay sir. Hindi siya na mismo nag-coordinate. Kaya na nga ni ipaabot naman sa regional director. Ako sa ilin ko, kundi ang pagod ako, ando ako, re-report ni Ma'am Lucy, pag-solve na sir. Napabukasan ta na po sir, so tulay duman sa may Malama Computeran sir. Very good nga yan, di ba? Ako sa ilin ko, re-report ni Ma'am Lucy, pag-solve na. So, tabo niya naman pagparatawan ng stress ang regional director gayon. Di ba? Nakulo na bagan na ipabot niya to sa yung na-resolve na? Nakadakol na ba yan? Arong dapat ka ng PIO. So, bako sa nakitagabos tuyaw sa mga bagay sa palibot. Pag medyo okay man, apresyaron tawan, gikan sa matawo. Sa mga marikas na response. Yes, sa DPWH Regional Office. Good. Job well done, Madam Lucy. Job well done. DPWH Regional Office.
Jimmy na salita din si GB News. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang... Salamat, Ma'am Losi, sa report. Hali dyan sa lawa. May nakareserve ko takong istorya ngunyang ko di totoo na lang. Ora na kitang ora. Alright. Thank you. Mabalik po ako 7:30 to 9 sa programang Anhapon. Areta alas 7, susunod na. Salamat kansero pagantabay. Ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Pugi. Lagi. Lukulukan, Jing. Para lukulukan naman, Jing na. Salamat po kansero pagantabay. Goodbye. GB as all. God bless us all. We got something going on. Tender love is blind. It requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Plus